Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иахьатәи ашкол: иагу иабзоу». Сынтәа Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа еилгеижьҭеи 80 шықәса ҵуеит. Аԥсны аҵара аминистр аплан инақәыршәаны абжьаратә ҵареиурҭақәа зегьы рҿы иазгәаҭоуп еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Имҩаԥыргоит иаарту аурокқәа, аицлабрақәа, ажәакала, аҭоурых адырразы ахҭысқәа еиҭарзыхынҳәуеит. Зегь раԥхьаӡагьы ҳаамҭазы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду атема ашколтә программаҿы иабанӡаарԥшу, аҵаҩцәа ишԥарызнагатәу, ахҭысқәа шԥарзеиҭаҳәатәу аҭоурых ргәалашәараҿы инхартә. Аџьынџьтәылатә еибашьра атемала ҳаԥсуа литература иарбан ҩымҭақәоу иаланагалаз, ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа ирылшама аибашьра атема аарԥшра, иара убри алагьы ҳлитература арбеиара? Аибашьра иалахәыз рҿырԥшала иалшома иахьатәи аҿар рааӡара, апатриотизм ааӡара аус ашколқәа рҿы иабанӡақәцарагоу? Абарҭ азҵаарақәа ҳрылацәажәоит адырраҭара «Иахьатәи ашкол: иагу иабзоу» аҿы. Аханатә ишәсырдыруеит ҳдырраҭара иалахәу асасцәа. Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аспециалист хада, Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы Нона Шьаликәа-иԥҳа Ламиа. Аҟәатәи афбатәи абжьаратә школ аҭоурых арҵаҩы Илона Џьынџьал-ԥҳа. Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол ааӡаратә усуразы адиректор лхаҭыԥуаҩ Инга Владимир-иԥҳа Канџьариа, Аҟәатәи 10-тәи ашкол ашьхаруаа рышкол аҭоурых арҵаҩы Ельвира Ажьиба. Бзиала шәаабеит зегьы ҳдырраҭарахь. Иахьалымкаала, нас, ҳдырраҭараҿы ус иҟалеит, ақалақьтә школқәа рхаҭарнакцәа шәоуп иалахәу, убри аҟынтәи, нас, ақалақь ашколқәа рҿы имҩаԥырго ахҭысқәа убырҭ ҳрылацәажәарц сҭахуп. Нона Шьаликәа-иԥҳа, шәара шәрыла салагоит, специалистк иаҳасаб ала, нас, иааркьаҿны акәзаргьы, аҵараусбарҭа имҩаԥнаго аусқәа ҳшәырдырырц сҭахын. Иашоуп, сынтәа зегь ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшуп аиааира, асовет жәлар иргаз Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы 80 шықәса ахыҵра. Убри инамаданы аҵара аусбарҭаҿы имаҷымкәа ақалақь ашколқәа иаҵанакуа аганахьала имаҷымкәа аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥыргоит, аплан иаҳзырбоуп. Школ цыԥхьаӡа, ара ишазгәашәҭаз еиԥш, иаарту аурокқәа роума, иара атемақәа Аџьынџьтәылатә еибашьра иазку рыла, акласстә сааҭқәа роума. Насгьы абра иазгәасҭарц сҭахуп, сынтәа аиубилеиқәагьы, иара Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа Ҷыҷыкәа Џьонуа, Алықьса Џьонуа, Қьаазым Агәмаа, арҭ риубилеиқәагьы ақәшәеит. Убри азыҳәан убырҭ ирызкны инеиҵыху аусмҩаԥгатәы ҳаԥхьа ҳашьҭоуп, аҵара аусбарҭа иқәнаргылаз, ишьақәнаргылаз аплан инақәыршәаны ашколқәа зегьы алахәхоит, иаарласны, нас, имҩаԥаҳгараны ҳауп, рҽазыҟарҵоит зегьы. Сгәы иаанагоит, даара иманшәаланы имҩаԥысып ҳәа. Афбатәи ашкол аҿы имҩаԥган аҭоурых атемала, нас, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду 80 шықәса ахыҵра, уаҟа Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынбагьы ииубилеи аҩбагьы еилаҵаны, аха уа ашколқәа зегьы-зегьы алахәын, иахьынӡаздыруа, убри шԥамҩаԥыси? Аԥсны аҭоурых иазку аицлабра, интеллектуалтә еицлабра традициатәхеит иара, есышықәса имҩаԥысуеит еиуеиԥшым атемақәа рыла. Нас сынтәа иазгәаҳҭоит 80 шықәса ахыҵра аиааира дугьы, Владислав Григори-иԥа иирагьы. Убарҭ атемақәа ҩба еидкылан имҩаԥаҳгеит убри аицлабраҿы. Ашколқәа зегьы, Аҟәа ақалақь иаҵанакуа ашколқәа зегьы рҽаладырхәуан, 15 команда, аҵаҩцәагьы, азыҟаҵаҩцәагьы зегьы, иара аицлабра аиҿкаацәагьы зегьы гәаҳәарыла ирҭахны аус адырулеит, иаргьы ныҳәа ҳасабла имҩасит. Ахәыҷқәа иҭырҵааит ирацәаӡаны аматериалқәа, ашәҟәқәа, еиуеиԥшым алитература, афырхацәа рҭоурыхқәа, амаршрутқәа иҭҵааз рацәан, рдыррақәагьы бзиан иаадырԥшит. Ныҳәак еиԥш имҩаԥысит убри аицлабра, аиааира згазгьы акомандақәа рацәахеит. ирҭахны иалахәуп зегьы, сынтәа са сышкол аҿы иаҳҳәап, ахәыҷқәа рацәахеит изҭаххаз. Хәҩык рҳәеит акоманда, аха еиҳахеит, избанзар, нас, аинтерес днаркуеит. Адҵа ҭакԥхықәрала иазнеиз алхны, хәҩык рҿы ҳаанкылеит, аха ахәыҷқәа даара ргәы аҵԥыҳәаны ирҭахны иаҿуп убри аицлабра аҽазыҟаҵара. Уи заманоуп, жәаҳәарада. Инга Владимир-иԥҳа, нас иацышәҵарц сҭахуп, иахьазы шәызҿуи, аус здыжәулои, аиааира амш шәышԥаԥыло? Исымоу аҭагылазаашьа схы иархәон, ирыдысныҳәалар зегьы сҭахуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аиааира 80 шықәса ахыҵра. Ишыжәдыруа еиԥш, аҵареи ааӡаратә процесси арҭ еидыгашьа рымаӡам. Ҳара ааӡаратә процесс аҿы раԥхьаӡа иргыланы ахшыҩзышьҭра аҳҭоит ахәыҷқәа, афырхацәа иҭахаз рҿыԥшрала рааӡара, аԥсуара рылааӡара, убриоуп ҳара еиҳараӡак ахшыҩзышьҭра заҳҭо. Апатриотизм, ҳәарада, ари даараӡа иактуалтәу темоуп. Иахьа 80 шықәса ахыҵра азгәаҭара акәымкәа, есышықәса ҳара ари атема ҳазааҭгылоит, ҳара ҳашкол аҿы акәымкәа, егьырҭ ашколқәа зегьы рҟны. Абраҟа сара салацәажәар сҭахуп хаҭала ҳара ҳашкол аҟынтәи ахҭыс, абри Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иадҳәалоу. Ииун 20, 1941 шықәса. Ҳара ҳашкол аҟны еиҿкааз ансамбль, ашәаҳәареи акәашареи рансамбль Алықьса Чичба напхгара зиҭоз, ақалақь аҟны имҩаԥызгоз ашколтә олимпиада аҟны актәи аҭыԥ ааныркылеит. Ари даараӡа ихҭыс дуун иҟалеит ҳашкол азыҳәан аҭоурых аҿы. Адырҩаҽны ашкол аҟны имҩаԥысуан аушьҭымҭацәа рыхәылԥаз. Абри аҭоурых гәырӷьарыла иалацәажәон, рҽазыҟарҵон иҵегьы ареспубликахь ақәгылара. Аха, ишыжәдыруа еиԥш, адырҩаҽны ииун 22 рзы абри еиԥш ажәабжь хлымӡаах рылаҩит зегьы, 42 шықәса рзыҳәан ҳашкол аркын. Дыҟаӡам ҳара ҳашкол, ашьхаруаа рышкол, ижәытәӡатәиу аҭоурых дызмоу ашкол, аушьҭымҭацәа, ааӡамҭацәа абри Аџьынџьтәылатә аибашьра дуӡӡаҟны иаадырԥшыз алшара азыҳәан иалымкаахаз. Ашкол уахьыныҩнашыло аҭӡаҟны амемориалтә ӷәы кыдуп. Ҳара ҳашкол ааӡамҭацәа 47-ҩык рыхьӡқәа ахьану. Абраҟа сара гәахәара дула исҳәарц сылшоит, 22-ҩык афырхацәа, Асовет Еидгыла афырхацәа рахьынтә ҳара ҳашкол ааӡамҭа Владимир Ҳаразиа раԥхьаӡа дыргыланы, Қьаазым Агрба, Гастелло ифырхаҵара иҿырԥшны иназыгӡаз, иара убас Мириа Ҩӡԥҳа, ҳашкол акырӡа иазааԥсахьаз, ашкол ԥсҭазаара активла иалахәыз, аҭаацәаратә комитет далан аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рҟынӡа, иара убас ауаажәларратә усзуҩ Аслан Отырба, иара убас ашәҟәыҩҩцәа Қьаазым Агәмаа, Степан Кучбериа, Леуарса Кәыҵниа, урҭ рыхьӡқәагьы аҭӡаҿы икыдуп. Исҳәарц сҭахуп, иара убас ашкол уахьыныҩнашыло аҭӡы ахьынӡанаӡааӡо икыдуп ҳара ҳашкол аушьҭымҭацәа, Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз, рфотосахьақәа, урҭ рбиографиақәа, иара убас ҳара ҳашкол аҟны аус зуа арҵаҩцәа, рабацәа, рабдуцәа. Абраҟа хәыҷык сара сазааҭгылар сҭахуп, сара саб, Канџьариа Владимир Иснаҭ иԥа, Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын. Деибашьуан аҩбатәи Украинатә фронт аҿы. Аԥшыхәҩы гәымшәа ҳәа ахьӡ иман. Ианашьоуп еиуеиԥшым аҳамҭақәа, аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Иахьа уажәраанӡа сара аимадара ҳабжьоуп, ицеибашьуаз иҩызеи сареи уажәраанӡа иҳабжьан, иара ҩышықәса ҵуеит идунеи иԥсахижьҭеи, Дмитри Зотов ҳәа дыҟан. Иара убас убырҭ иҭаацәареи сареи аимадара ҳабжьоуп. Егьырҭ ҳарҵаҩцәа рабацәа, рабдуцәа, убарҭ рызегьы рфотосахьақәа, рбиографиақәа. Иара убас ашкол уахьыныҩнашыло абыржәы ахәыҷқәа рнапала иҟарҵаз Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иазку аплакатқәа рцәыргақәҵа, асахьақәа рцәыргақәҵагьы убраҟа иубар алшоит. Исҳәарц сҭахуп сара, сынтәа ҳара ҳашкол аҵаҩцәа алахәуп ақалақь аҟны имҩаԥысуа апарад. Ари ахәыҷқәа гәахәарыла ирыдыркылеит ари ажәабжь, апарад иалахәхар акәын 35-ҩык аҵаҩцәа, аха убыс аҳәара ҟарҵеит ахәыҷқәа егьырҭ, иҵегь ирҭаххеит алахәхара. Убри аҟнытәи ар аҽазыҟаҵара арҵаҩцәа ирыҳәеит хыхь ирхагылоу аиҳабыра, иҵегьы 32-ҩык ракәымкәа иреиҳаны иалахәхарц, 70-ҩык аҵаҩцәа алахәуп апарад. Ари ҳара ҳзыҳәан даараӡа игәахәара дууп, ҳаҭыр дууп ҳара ҳзыҳәан. Исымоу аҭагылазаашьа схы иархәаны ирасҳәар сҭахуп, иҭабуп ҳәа идуӡӡаны Аҟәа аҵараусбарҭа аиҳабы Ҭаркьыл Асҭанда Заур-иԥҳаи, насгьы ақалақь аизара ахантәаҩы Осиа Дмитрии ацхыраара ҳазҭаз убарҭ ахәыҷқәа реиҿкаараҿы. Иара убас ҳара ҳашкол аҟны имҩаԥысуеит абыржәы хәба лаҵарамза азыҳәан иаарту аусмҩаԥгатә мҩаԥаҳгоит ашкол ашҭаҿы. Араҟа ахәыҷқәа монтаж ҳасабла иалацәажәоит аибашьра аҭоурых, ажәеинраалақәа, ашәақәа, акәашара, шьаҿеиқәшәала ақәсра, убри рызегьы еиҿаҳкаауеит. Иара убас имҩаԥыргоит, имҩаԥызго, имҩаԥызымго дыҟаӡам, классцыԥхьаӡа акласс сааҭқәа. Ахәыҷқәа адҵақәа рымоуп, урҭ рабдуцәа, ирдыруа рҭынхацәа аибашьра, Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз рҭоурых иазкны адҵа, ахҭҳәаақәа рыҩра. Исҳәарц сҭахуп, ахәыҷқәагьы ари мчыла ирҳарҟаҵо ара усӡам, рхы гәык-ԥсыкала абри ргәаҿы иааганы, рхаҿы иааганы рҽаладырхәуеит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Иҵегь иацаҳҵоит нас, Инга Владимир-иԥҳа. Сара исыман азҵаара, анаҩс абри ирыдыжәгало аицлабрақәа роума, аҽазыҟаҵарақәа еиуеиԥшым ахәыҷқәа ишԥарыдыркыло ҳәа, уи уажәшьҭа еилкаауп, гәаҳәарыла рхала абас еиԥш иаадырԥшуазар, жәаҳәарада ааӡара аус аԥхьа игылоуп ҳәагьы ҳҳәарц ҳалшоит. Аҭоурых арҵаҩцәа шәахь сиасырц сҭахуп, маҷӡак аҭоурых ала ҳалагап. Нас, аибашьра атема даараӡа ихьанҭоуп, жәаҳәарада, иара ахәыҷқәа рзеиҭаҳәарагьы, раҳәарагьы, хымԥада, уи акырӡа иацклаԥшны изызнеитәу темоуп, аха рҭоурых рдыруазароуп, убри аҟынтәи уи ҳаҩсны ҳазцаӡом. Шәгәы ишԥаанаго? Абри Аџьынџьтәылатә еибашьра ду атема иара ашколтә программаҿы ишԥаарԥшу, иабанӡаарԥшу, насгьы аҵаҩцәа иара ишԥарызнагатәу, ишԥарзеиҭаҳәатәу анаҩс аҭоурых ргәалашәараҿы иаанхартә еиԥш? Ажәабатәи ашьхарауаа рышкол аҿы аус ахьызуа, иара абри аҭоурых атәы анаҳҳәо, Аԥсны аҭоурых атәы анаҳҳәо, патриотизм ҳамҳәар ҳалшаӡом, избанзар, иара уахь иаҵанакуеит абызшәагьы, аҭоурыхгьы, акультурагьы, зегьы уахь иаҵанакуеит. Инга Владимир-иԥҳа ишылҳәаз еиԥш, абри ашкол уаныҩналалакҵәҟьа иаразнак улаԥш иҵашәо абри афотосахьақәа, иара убас ацәыргақәҵа, иара ашкол аҭоурыхгьы убрантәи иалагоит ахәыҷқәа, абри аҭоурых абзиабара убрантәи иаауеит. Нас аиҳабыратә классқәа рҿы, 1-тәи, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҿоуп иахьалагало иара убри атема аибашьра. Нас еиҳа еилыркаауеит ахәыҷқәа, еиҳа ииашаны иазнеиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. 10-тәи аклассқәа рҿы аҭоурых даара иазҿлымҳауп ахәыҷқәа. Бзиа ирбаны, Нас рзеиҭаҳәара ҳаналагалак, зегь раԥхьа иргыланы аибашьра закәу рзеиҭаҳҳәоит, лҵшәас иамоу аибашьра, хықәкыс иамоу убри аибашьра, убри ала атемала ҳалагоит. Нас иҟәшаны иҳамоуп, нас еиуеиԥшым ажәыларақәа шыҟаз, хазы Аԥсны, битва за Кавказ ҳәа иҟоу хазы ҳахысуеит, нас «Сыны и дочери Абхазии» ҳәа уи хазы иаартны атема ҳахысуеит, насгьы 22-ҩык иҳамоу афырхацәа хазы абарҭ ахәыҷқәа ишаны ираҳҭоит, амҩа иқәаҳҵоит, ииашоу алитература раҳҭоит, абри абасоуп, абасоуп ҳәа амҩа ианықәаҳҵалак, дара рхала еицлабны имҩаԥыргоит абарҭ арефератқәа захьӡу, адокладқәа захьӡу, убас рхы бзианы иаадырԥшуеит, егьгәныркылоит. Шәара ишышәҳәаз еиԥш, ари Аџьынџьтәылатәи еибашьра атема даараӡа ицәгьоуп азыҳәан, ахәыҷқәа ус ишабалакгьы, ишынаугалакгьы ауӡом. Уаргьы даара ҭакԥхықәрала, уара убри ушазыҟоу анеилыркаалак ахәыҷқәа, даргьы даҽакала иазнеиуа иалагоит аҭоурых. Исҳәарц исҭаху, уара ухаҭа бзиа убазароуп убри аҭоурых, убысҟаноуп арҵаҩы лҟынтәи ауп ахәыҷқәагьы агәыбылра шыркуа аҭоурыхгьы. Иацышәҵа. Иара программала иарбоуп, нас х-аспектны ҳахысуеит, хазы азеиԥш ҭоурых аҿы Великая Отечественная война в контексте Второй мировой, хазы Урыстәыла аҭоурых ала ажәбатәи акласс аҿы хазы ҳахысуеит, хазы нас Аԥсны аҭоурых аҿгьы иалагалоуп. Нарҭбаан иаҳҳәоит, аха еиҳагьы аамҭазы ауҳашьҭуеит аԥсуа жәлар Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа дара иҟарҵаз алагала. Алагала, ааи. Иаҳараӡак сара ишгәасҭахьоу ала, ахәыҷқәа ибзианы игәныркылоит аҿырԥштәқәа. Афырхацәа ирхыргаз аҿырԥштәала еиҳа игәныркылоит ахәыҷқәагьы, еиҳа игәцаракны иазнеиуеит. Нас Ельвира Надар-иԥҳа ишылҳәаз ала, аибашьра аԥсуа жәлар рывклад аҿы еиҳа инарҭбаан хаз-хазы ааба аурок азауҳашьҭуеит, иара 100 аҟны параграфк ауп иарбоу, аха ҳара убыс аплан шьақәыргылан иҳамоуп, зегьы ҳзеиԥшны, ақалақь арҵаҩцәа зегьы ҳзеиԥшны, еиҳа ирацәаны аурокқәа, асааҭқәа еиҳа ирацәаны иазауҳашьҭуеит, инарҭбааны, хырхарҭа цыԥхьаӡа инарҭбааны ҳахысуеит. Аҭыԥқәа, жәыларақәа ахьымҩаԥысуаз аҭыԥқәа ҳазымҭааргьы, нас Ԥсҳәы, аперевалқәа рахь, ашьхақәа рахь, аха идҳарбоит видеоқәа. Ишәымоума уаҩыза аҭагылазаашьа? Иҳамоуп уаҩыза атехникатә ҭагылазаашьагьы, ирацәаны авидеокадрқәагь дҳарбоит, аԥсуа телехәаԥшра иҟанаҵахьоу документалтә фильмқәагьы идҳарбоит, ирбахьеит, ирдыруеит. Программала иахысаанӡагьы аибашьра аҭоурых ззымдыруа ҳәа аҵаҩы даҟамзар ҟалап, шамахамзар. Иаҳҳәап, иахьа ҵаҩык уҩыза мҩаԥысгарц сҭахын, аиашазы, иаарласны еиҿыскааз адырраҭароуп, ашколк аҿы унеины, аҵаҩцәа унарыдгыланы, зҵаарақәак имариоу, иаҳҳәап, аибашьра ианалагаз, ианалгаз, рыцхәқәак, фактқәак ирылшома ҳхәыҷқәа аҭак аҟаҵара? Шамахамзар ирылшоит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар март, апрель, маи абарҭ амзқәа рыҩныҵҟа класстә сааҭқәа мҩаԥызымгаз ҳәа класс напхгаҩык дыҟоуп ҳәа саҟам. Иалацәажәоит, иаҳааҟәымҵӡакәа ҳалацәажәоит. Зынӡа ибашоу зҵаарақәа аҭак ҟарымҵап ҳәа саҟам. Уи насгьы иаҵасҵар сҭахуп. Аиаша азыҳәан, ахәыҷқәа, еиҳараҩыкгьы ахәыҷқәа, нас лшарала еиԥшӡам ахәыҷқәа. Аӡәы еиҳа ибзианы игәникылоит, егьи зынӡа изыгәнымкыларгьы ауеит, аха еиҳараҩык арҵаҩцәа, аус здаҳуло аҵаҩцәа, зҭамыз аҵаҩцәа, даара рҟыбаҩ бзиоуп, абри ҭакԥхықәрала иазнеиуеит. Убри азыҳәан сара сгәы иаанагоит, ҳара аԥеиԥш бзиа змоу ахәыҷқәа ҳамоуп ҳәа сгәы иаанагоит, аиаша азыҳәан. Насгьы иацысҵар сҭахын, абри Аԥсны аҭоурых мацараҿы акәӡам иахьаҳҳәо аибашьратәы. Ҳара ҳахысуеит, еиҭах азеиԥш аҭоурых ҳәа ҳахысуеит, убра асовет ҳәынҭқарра ҳанахысуа, аҭоурых ҳанахысуа, аҿырԥштәқәа ааҳгоит, абарҭ абри Сталинградтәи битва атәы анаҳҳәо, урҭ Аԥснынтәи ишалахәыз ҳҳәоит, Курская битвоума, урҭгьы Аԥснынтәи ишалахәыз, абас еиҿырԥшны иҟаҳҵоит, насгьы алитератураҿы, уи Нона Шьаликәа-иԥҳа илҳәап, иҟоуп еиԥшым аҩымҭақәа, абри интегрированный зырҳәо аурокқәа аҭыԥқәагьы мҩаԥаҳгоит, абри алитератураҿы ишԥаарԥшу афырхацәа рхаҿсахьақәа, убысҟан абри интегрированный урокқәа анаҳҵо, иаҳа игәныркылоит ахәыҷқәа абри алитературатә персонажқәа алагаланы, ацыԥҵәахақәа, иара убас ахыҵхырҭақәа, адокументқәа, агьиқәа иалагаланы абас ҳанырзаԥхьалак, даара ргәаҿы иаанхоит. Ашьшьыҳәа ҳаиасит алитература аурок ахь. Аибашьраан аԥсуа шәҟәыҩҩцәа аӡәырҩы афронт ахь ицеит. Аибашьра ахҭысқәа ирылахәын дара рхаҭа, убри аҟынтә ирылшеит, иақәҿырҭит абри атема. Ҳаԥсуа литература иара убри алагьы идырбеит ҳәа агәаанагара ыҟоуп. Нона Шьаликәа-иԥҳа, иарбан лагалоу аԥсуа литератураҿы абри атемала ирылшаз ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳпоетцәа, насгьы иарбан жанрқәоу иаҳа ԥыжәара змаз? Исҳәарц исҭаху, абри ауаҩы иара иблала иибаз, дызлахәыз, игәаҵанӡа инеиз, аибашьра нас, зегьы иаҳдыруа акоуп, ари лаӷырӡуп, рыцҳароуп, хьаауп, гәырҩоуп. Абарҭ зегьы рҩызцәа ирывыршьааз роума, аԥсадгьыл ахьчара ааны, ҳара аԥсадгьыл ду ҳәа усҟан изышьҭаз, аибашьра ианалага, зегь реиԥш Аԥснынтәигьы 55 нызқьҩык рҽаладырхәит, урҭ рахьынтәи 27 нызқьҩык рыҩныҟақәа рахь изыхнымҳәӡеит, 22-ҩык Асовет Еидгыла афырхацәа ҳәа ахьӡ рыхҵахеит. Абри зегь ус баша иҟамлазар ҟалап, ирылшеит, ԥыхьангьы рыӡбахә сҳәеит, дара иалахәқәаҵәҟьаз раԥхьатәи аибашьра амшқәа, раԥхьатәи амшқәа рзыҳәан иҭахаз дреиуоуп Леуарса Кәыҵниа, Стеԥан Қәычбериа, Миха Гочуа, ахәра ӷәӷәа иоуит Қьаазым Агәмаа, Ҷыҷыкәа Џьонуа, Алықьса Џьонуа, Џьонуаа ҿыц аҩра иналаганы рҩымҭақәа акьыԥхь рмаӡаӡакәан, уа иҭахақәазгьы ус иоуп. Ашьҭахь аԥсадгьыл азы ҳәа ахьӡ ҵаны ашәҟәы ҭрыжьуеит абарҭ аԥхьаҩ инапаҿы имницыз, ирымкьыԥхьқәаз зегьы ааизганы, аԥсадгьыл азы ахьӡ ҵаны, нас ԥыҭрак ашьҭахь, аибашьра ашьҭахь иҭрыжьыз ашәҟәгьы ауп. Ҳара апрограмма атәы ҳҳәозар, аԥсуа литератураҿы ихьысҳан, ма имаҷны аҩымҭақәа алагалоуп ҳәа ҳазҳәаӡом. Ахәбатәи акласс инаркны, аиҵбыратәи акласс аҟынгьы имаҷымкәа иоуп, аха сара еиҳарак сазааҭгыларц сҭахуп ахәбатәи инаркны 11-тәи аҟынӡа 14 тема ыҟоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра иазку. Раԥхьа ахәбатәи аҟны Қьаазым Агәмаа «Асолдаҭи аҳаҭгәын» ала иалагоит, ари ахәыҷқәа зегьы бзиа ибаны, ргәаҵанӡа инаган, уи игәы инархьуеит, аха иара ихышәшәа ицоит азыҳәан ахәыҷқәа агәынкылара рзын имариоуп, игәныркылоит. Дара, нас, ҳазҵаара шоу, иабанӡарылшеи аарԥшра Аџьынџьтәылатә еибашьра, еиҭесҳәахуеит, дара злахәыз, рыблала ирбаз, гәаҵанӡа инеиртә еиԥш ихарҭәаан, зегь реиҳа ус абри еиҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, дара иалахәқәаз рҟынтәигьы аҩымҭақәа маҷымкәа иалазгалаз, нас зегь реиҳа Қьаазым Агәмаа иоуп. Акыр иара ихаҭа абри Бриансктәи абнаршәыраҿы ииҳәаз ажәақәа: «Сара сеигӡом сшьакаҭәоугьы, сыԥсадгьыл иасҭоит аҭоуба, иаҭаххозар сыԥсы иҭоугьы, раԥхьа ишасҭо агәра га» ҳәа. Ари иара ихала иакәымкәа, арҭ дара аибашьра ианалага рҩыгақәа нықәҵан, абџьар аанкылан ицаз, аамҭа хәыҷык анроулакгьы иара аҭабиақәа рҿы иҭатәаны аҩымҭақәа аԥызҵоз роуп. Рҩызцәа зегьы ргәы иҭиҳәаауазшәа, абри ԥхьаҟа цагак еиԥшны абри шәнеибыц ҳәа рбжьы ндыргоз, да, аԥсуаа ашәарҭа ианҭагылалак, убри иаҩызахазар ҟалап Қьаазым Агәмаа иажәақәа. Акыр ауаҩы дырхәыцуеит «Абаамдаҩы» ҳәа иара иҩымҭа, абри абахҭа иҭашәаз Адамыр, абри амонолог аҩныҵҟатәи игәҭахәыцрақәа рҿы исылшеи, иҟасҵеи, сыдҵа нагӡамкәан, сара анемеццәа рнапаҿы сышԥаҟалеи, абри сҩагылан иҟалон, нас ихы ишьыр, аха уи фырхаҵароума? Иҟалаз ҟалеит, аха ушьҭа иҟамлазгьы ҳалҳаршароуп ҳәа ахьиҳәо, ахәыҷқәа рзыҳәан даара иааӡагоуп, даргьы ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп. Абри абаамдаҩы аԥхьа ус игәы иаанагоит аԥхьаҩ, дара ахәыҷқәагьы есымша абаамдаҩы Адамыр иакәушәа, аха мап, Ара Ерих Шульц иоуп баандаҩы, уи ирбаандаҩрала Германиа аҵахара ааирԥшуеит, даараӡа иқәманшәалахаз ҩымҭоуп ҳәа азыҳаԥхьаӡар ҟалоит Қьаазым Агәмаа. Убас еиԥш иҟоуп иара Ҷыҷыкәа иҩымҭақәа, аиԥырҵра абри унҳажьуеит Аҟәа аамҭала ҳәа ииҩыз иԥсадгьыл ахь имоу агәхьаагара, аха уи аамҭазынгьы ҳаԥсадгьыл ду ахьчара аҟынгьы рхы ԥхьарымкӡеит. Сара исгәалашәоит, ашкол аҿы, ақыҭа школ аан, Арuna, бара абҵаҩны бахьҭаз, ҳашкол аҿы Џьота Тапаӷәӷәа лассы-лассы аурокқәа дрылатәарц днеилон. Абра иара иԥсҭазаара абри Џьынџьтәылатә еибашьра иалахәхара шаҟалаз атәы еиҭеиҳәон, 17 шықәса ракәын дызҭагылаз, макьана иԥхьаӡомызт, аха имукәа знык снеит, ҩынтә снеит, афронт ахь, аибашьрахь срымгар алымшо убри еиҭасыргылеит, иҳәеит. Иара аҵыхәтәантәи амшқәа рыҿынӡа аԥҽыха ицәеижь иалалаз уа иалагылан, иахкьысыр ҟалаӡомызт, имжьыжькуеит ҳәа иаҳәан. Уигьы ҳаиҳәахьан. Анаҩсан иџьоушьашаз анемеццәа амацәаз ҳанҭарк, иҳәеит, абри скомҿартә билеҭ анышә иасҭеит, иҳәеит, изжит, абри амни ҳара ҳахьыршьуаз, дара рнапаҵаҟа ҳахьаҟалоз, аҳагьы абри скомҿартә билеҭ сыхьчар фырхаҵароуп ҳәа иԥхьаӡаны, иаргьы ишықәсгьы уи иаарааӡамызт, изжит, аха уи дара ҳампыҵыҵны ҳанца, ушьҭа скомҿартә билеҭ абасыԥшаауаз, сгәы иалоуп иахьа уажәраанӡагь ҳәа далацәажәон. Абас абри Миха Лакрбагьы далахәын, нас ибиографиагьы ахьҭаҳҵаауа иахьаҳбо, уигьы ус иҟалазаап, ацәыӡ ду инаҭеит аибашьра, Миха Лакрба нас иҩымҭақәа «Аламыс азышәа» ҳәа изакә ҩымҭа ссирқәоу жәдыруеит, ҳхәыҷқәа злаҳааӡо имоу, убриаҟараҵәҟьа еизгакны акьыԥхь ахь иримҭацыз иҩымҭақәа иашьеиҳаб аиашьчик иҭаҵаны анышә иамеидазаап. Аха Аҟәа ҳара ишаҳдыруа, нас Аԥснынӡа, ашьхаранӡоуп, нас арахь изалымлаӡеит, аха абомбақәа алымҳауази, абри абомба икаҳаз цас иауашәа абри аиашьчик ахьжыз иақәшәан, уа иҵабааит, иҩымҭақәа ыӡӡап, даара хьаас иҟасҵеит, аиаша шәасҳәап, иара Иуа Коӷониа иҩымҭақәагьы убыс Москва инхан, нас аҵыхәтәанынӡа ирзымԥшаауа иҟамыз, ари аҩбатәи ахҭысхеит, нас ари аибашьра иахҟьаноуп ишаалаз, егьи гәамбзиароуп, аха абас рҩымҭақәа, аха абри дара иалахәыз мацара ракәымкәа, егьысгьы Платон Бебиа иҩымҭақәа «Ашьхарахь иауан асы», «Агәыӷра» ҳәа имоу, Анна аҵыхәтәанынӡа дышгәыӷуа, абри ацәқәа дара ирызкны илымаз, аныԥсы арҵәаа-арҵәаа ҳәа уи иԥсӡы лаҳазшәа дыҳәҳәоит ан, шьҭа уаргьы иудыруазма, саргьы издыруеит сыҷкәын ушьҭа иԥсы шҭам ҳәа. Аха убасҟангьы аҽны иршьран иаҟаз ацә, Саруа ҳәа ахьӡгьы аҭаны ирымоуп, абри Ҷыҷул ицә иԥсыз амыцхәра наганы абри иахьыцәаӷәоз инавадыргылеит. Уи ала, нас, аԥсҭазаара ҳара иаҳбо, аԥсҭазаара анҿасшьа шақәым, аԥсҭазаара ԥхьаҟа ишцо, нас урҭ еиԥш иаҟаз афырхацәа ҭахазаргьы, афырхаҵа зыԥсадгьыл зыхьчаз, уи дыԥсит ҳәа ахаангьы аӡәгьы диԥхьаӡаӡом. Дара згәалашәо анаҵы, урҭ есымша рыԥсы ҭоуп ҳәа ус ҳарыхәаԥшуеит, аха ангьы дгәыӷуан, сгәыӷларц сҭахын ҳәа. Ус еиԥш аҩымҭақәа. Никәала Ҳашыг иҩымҭа «Ан», бжьуаак лыҷкәынцәа ӡәаӡәала аибашьра ирыман ицацыԥхьаӡа, лара дшышлара дышлеит ауаҩы дизымдыруа. Аха убас еиԥш Анцәа иҟаиҵеит абжьҩыкгьы гьежьны иаауа. Аԥсҭазаара аниаамло уажәы, изгәбаиа, нас ҳара ҳан ԥшьуаак зыхшара ҭахаз, иқәымхакәа ус иҟалеит, аха арҭ бжьҩык зышьҭызгьы, дара зегьы афырхацәа рыхьӡқәа зыхьӡыз рызегь гьежьны иаауа, ус ианыҟалогьы ҟалоит аԥсҭазаараҿы. Сара исҳәарц исҭаху, алитература ари ԥсҭазаароуп. Алитература ианыԥшуазароуп аҭоурых. Аԥхьан абра шәызҵаара аҭак анаарҵоз, ҳаҭоурых арҵаҩцәа ирҳәоит, нас ахәыҷқәа шаҳааӡо, апатриотра шрылаҳааӡо азҵаарақәа аҭак ҟарҵаргьы ишрылшо, урҭ дара ҳара абарҭ аҩ-маҭәарк есымша еидҳәалоуп, избанзар, ҳара ҳхаҭа алитература ҳаналацәажәо ахәыҷқәа инрызнаҳго, арҵаҩы литература зҭиуа аҭоурых изымдыруа, ус баша аҩымҭа дзалацәажәаӡом. Аҭоурых нҭырҳәцааны издыруа иоуп алитературагьы ахәыҷқәа ргәаҵанӡа анагара рылшо изааӡо, ипатриотцәа иашангьы изоу. Ҳара Фильмқәа роума, алитература иааӡаз роума, рабдуцәа, урҭ рабацәа рҿырԥшала иҳааӡаз роуп ҳара Ҳџьынџьтәылатә еибашьраангьы афырхаҵара ԥшы, аԥсуа есымшагьы афырхаҵара агәымшәара иара илан. Ус анакәха, ҳлитература иалшома ҳәа азҵаара ықәгылазар, иахьа ҿыӷәӷәала исҳәарц сылшоит, ааи, апатриоттә ааӡара аганахь инхаӡом, ҳаԥсуа литература иалагало аҩымҭақәа зегь шьахәуп. Аибашьраҿы аӡәырҩы иҭахеит, иара ҳпоетцәа, ҳашәҟәыҩҩцәа, аха уазхәыцуазаргьы, аибашьра цоит, абџьар икуп, аха убри аан иҩыгагьы аганахь иаанижьӡом, убраҟагьы аҩымҭақәа иҩуан, нас уигь фырхаҵаразар ҟалап. Асовет Еидгыла ахаани анаҩс 90-тәи ашықәсқәа рзы, ижәдыруеит, Урыстәыла имҩаԥысыз аполитикатә хҭысқәа ирыхҟьаны, нас маҷӡак аҭоурых еицакын ҳәа ҳҳәарц ҳалшоит, нас уи шәара еиҳагьы ибзианы ижәдыруеит. Абарҭ аамҭақәа еиҿҳарԥшуазар, аибашьра атема арҵага шәҟәқәа рҿы ишԥаарԥшыз, насгьы изҽазыԥсахи? Сара ашкол аҿы аус зуеижьҭеи 15 шықәса рыҩныҵҟа иаҳку ашәҟәқәа, нас аҵара, арҵага шәҟәқәа Урыстәыла иҭыжьуп, нас уа иаарԥшуп обиективтә хәшьара аарԥшуп, нас ҳара иаҳдыруа асовет ҳәынҭқарра ишақәлаз, анацистцәа хықәкыс ирымаз ажәлар рықәгара, рнырҵәара, ҳсовет ҳәынҭқарра ахыбгалара, уи ҳара ҳарҵага шәҟәқәа рҿы убри акритериқәа роуп иаарԥшу. Даҽа хәшьарак аҳҭаӡом, ахаангьы иҟоуп, иаҳдыруеит, иаҳбахьеит, аинтернет аҿгьы иааҳартхьеит, нас егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рышәҟәқәа, уажәы Украина рҵага шәҟәқәа аауртыр, уа асовет ҳәынҭқарра акәын иқәылоз, урҭ ракәын, анемцаа аҭынчра ааргон, аха нас асовет ҳәынҭқарра иауамызт ҳәа уҩыза акритериқәа ҳара иааҳарԥшӡом, ҳагьрылацәажәаӡом, иаҳдыруа аҭоурых, ҳара ҳазларааӡаз аҭоурых, иаҳдыруа иашоуп, убриоуп ахәыҷқәагьы ирызнаҳго. Нас уи аҭоурых уалацәажәозар, абри аполитикатә курс аҽанаԥсахуа, хымԥада, иара аҭоурыхгьы аҽаԥсахуеит, ашәҟәқәагьы рҽырыԥсахуеит. Асовет ҳәынҭқарра азыҳәан иҟаз, нас ҳара ҳҭоурыхҭҵааҩцәоуп, иаҳдыруеит азыҳәан, ашәҟәқәа рҿы абри асоциализм иаҳа игәылҩаан, абас иаҵшьны иазгәаҭан, абри Урыстәыла асовет ҳәынҭқарраҿы иҟаз асоциализм, абри афашизм ишаҿагыло, абри Европа ицивилизациақәа еиқәзырхаз акы акәны иаарԥшуп асоциализм. Насгьы ииашаҵәҟьаны ахәшьара иамаӡамызт ҳәа сгәы иаанагоит убри асовет ҳәынҭқарратә иҟаз ашкол аҿы имҩаԥыргоз ашәҟәқәа рҿы, имҩаԥыргоз аурокқәа рҿынгьы. Ганкы мацарала иазнеиуан. Нас абри акомпартиа даара иазҿлымҳаны иазнеиуан. Иара аибашьраан иҭахаз ртәы уҳәозаргьы, 1965 шықәсанӡа абри Брежнев иқәгылара ма 9 рзы иҟаз, убри аахышьҭоуп ианеилыркаа асовет ҳәынҭқарра иқәынхоз шаҟаҩы хабарда ибжьаӡыз, шаҟаҩы ҭахаз. Уаанӡа ашәҟәқәа рҿы џьаргьы ианӡамызт уи аҩыза информациа. Усҟан Брежнев данықәгылоз 20 миллионҩы ауаа ҭахеит ҳәа иҳәон. Насгьы абри аполитика усҟан иҟаз даҽакын, ҽазныкгьы исҳәоит, ганкы мацарала акәын ишаарԥшыз. 90-тәи ашықәсқәа рнаҩс абри госстандарт образования ҳәа изҿу абри ианаҟәырхыз, ицәырҵит еиуеиԥшым ашәҟәқәа, еиуеиԥшым авторцәа, еиуеиԥшым агәаанагарақәа цәырҵуа иалагеит абри секретный протокол пакта Риббентропа-Молотова ҳәа изҿу уи цәырырго иалагеит, архивтә документқәа цәырырго иалагеит, нас зынӡа даҽа ганкала иазнеиуа иалагеит убысҟан имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Усҟантәи 1961 шықәсазы аԥхьа аибашьра ианалагаз ашықәсқәа рзыҳәан, ишаҳдыруа еиԥш, асовет жәыларақәа рҿы зехьынџьара иаҵахон. Уи ус асовет шәҟәқәа рҿы ус анын, уи зыхҟьаз иашаӡамкәа аинформациа рыман, аибашьра ианалагоз егьи рыздырӡомызт, рҽазыҟаҵаны иҟаӡамызт ҳәа. Уажәтәи 90-тәи ашықәсқәа рынахыс ицәырҵыз ашәҟәқәа рҿы ус аҳәон, амш ианалагоз асааҭ инаркны зегьы ирдыруан ҳәа. Ааи. Насгьы иақәыӡбо иалагеит. Ааи, ааи, иаха изыҟаҵаӡамызт, ишахәҭаз иазымнеиӡеит ҳәа азырҳәо иалагеит. Насгьы иара Сталин итәы ҳҳәозар, абри культ личности Сталин азырҳәо ҽакала иазнеиуа иалагеит. Абри ажәларқәа рхырҵәара уҳәома, иара убас арепрессиақәа иҟаз зегьы убри ицәырган иаҳа ирҳәо иалагеит. Нас уажәы, ишаҳдыруа еиԥш, аинформациатә епохаҿы ҳанхоит азыҳәан ахәыҷқәа, иуҭахы-уҭахым, абри аинформациа зегьы ирыԥшаауеит, ирыԥшаауеит, убри азыҳәан. Абас амзи ҳәа егьазызҵаауа. Абри, да, абри абас изыҟои, абри абас изануи, абри абра са саԥхьеит ҳәа ганкахьалагьы уанахәаԥшуа, угәы иазҳауеит, ахәыҷы дазҿлымҳан иҭиҵаауеит. Убри азыҳәан сгәы иаанагоит, абра арҵаҩы лроль иаҳагьы иӷәӷәахоит ҳәа, избанзар дымҩақәуҵароуп ахәыҷы, иаша абри субиективтә информациоуп, абри обиективтә информациоуп, абри уаԥхьа, абри уамыԥхьан ҳәа абас дымҩақәуҵар, усҟан иаҳагьы дарманшәалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Даара изаманоуп шәҭак. Убри инамаданы, нас, аибашьра ианалагаз анаҩс имҩаԥысуа ахҭысқәа, жәаҳәарада, урҭ зегь хадоуп, аха еиҳа ихадоуп аиааира амш. Абри аиааира амш аҵакы ахәыҷы ишԥаиеилыркаатәу? Ҵакыс иамои абри аиааира амш ииашаны ахәыҷы идырырц азыҳәан? Аҵакы банӡахадоу аиааира амш? Иарбанзаалакгьы ахәыҷы данхәыҷха ажәа аиааира уи иара изыҳәан игәырӷьахәу ажәоуп ҳәа сгәы иаанагоит, ирымҳәо, угәи улаӷырӡи еилаҵәо, ус ами ишрыдыркылаз, ус ами ишҳадаҳкылаз ҳара ҳџьынџьтәылатә еибашьраангьы ахәыҷқәа, жәаҳәарада, нас, усҟантәи аамҭа азыҳәан ари Асовет Еидгыла иалаз иарбан ҳәынҭқаррақәоу, избан ҳара аԥсуаа уа ҳхы залаҳархәыз, ари зегьы еишьҭаргыланы ахәыҷы дазкылугароуп. Иара аиааира, иара абираҟ ахаргылара аҟынгьы Қанҭариа иакәхеит, шәымбо, Аԥснынтәи иаазгьы, уигьы ҳалаҽхәаны, ҳаизгәдуны, ус еиԥш, нас, ахәыҷқәа рҟынӡа инаугоит. Аиааира, жәаҳәарада, дызусҭазаалакгьы аибашьра анеилга, ажәлар зегьы, ахәыҷқәа ракәым, дызусҭазаалакгьы ауаҩы игәаҵанӡа инеины дамеигәырӷьарц залшаӡом, аха уи аамҭа азыҳәангьы ацәыӡ иоуа, ацәыӡ иҳауз, иара ауаатәыҩса рыԥсыҭбара анаҩсангьы, иара иахьа ахәыҷқәа ракәым, есымша абри сазхәыцуеит, аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицеит. Ус ами, сара сырҵаҩуп, сааӡаҩуп. Сара сзыҳәан зҵаара дуӡӡан инхеит абри аибашьра шхырҵәароу, абри шлаӷырӡу, ишрыцҳароу, ишгәаҟроу, зегь шурбго, да, ауаҩытәыҩса инапы иаанамҵо адунеи аҿы акгьы ааӡам, ссирс иҟоу зегьы ааҟаҵан, нас уара ухаҭа, ауаҩы инапала еиҭа зегьы-зегьы аарбганы акажьра абри изыҟалои ҳәа шаҟантә сара схы азҵаара асҭахьеи, ахәыҷқәагьы ус акәхап. Изыҟалар акәуи абри аибашьра, ҭынчла еидтәалан, еицәажәан иҟалар ҟамлаӡои ҳәа ахәыҷқәа зҵаара дара рхаҭа ианықәдыргылоуп. Уажәы Украина нас ицо аибашьра Урыстәыла иҟоу иара ари аоперациа имҩаԥыргоз зегьы ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшыми, иаҳҭахуп еилгарц, аԥсыҭбара уаҳа иҟамларц азыҳәан, ашьакаҭәара ҟамларц азыҳәан. Да, Урыстәыла аганахьала имҩаԥырго ииашоуп, ҳара ҳхәыҷқәагьы, ҳаҷкәынцәагьы, ҳара ҳзыҳәан шаҟа ииашаны иҳәазеи Урыстәылантәи иааиз аиҳабы, ҳара ҳазыҳәан аӡәы зқьҩык дреиҩсуеит, аха уи аамҭа азыҳәангьы зегь акоуп, ҳара иаҳуалуп ҳрывагыларц, ирыцҳахьчарц ҳәа ҳәаны, ҳаҷкәынцәа цаны, нас аӡәаӡәала ишьны иааргоит, даара хьаа дууп. Убри азыҳәан ахәыҷқәагьы аиааира уаагьы иазыԥшуп, агьыс ианрыдыркылогьы, иара ажәеинраалагьы аҟынгьы абри хашҭшьа зқәым акы акәны аиааира ду амш ҳәа Баграт Шьынқәба имоу ажәеинраалагьы зеиԥшроузеи, егьи аџьажәлар ҭынчӡа анхара иаҿын, адунеи аҿы аҭынчра ыҟазарц рҭахын, аха гәакьҳәа итҟәацны аибашьра ҵысит ҳәа Џьота Тапаҟәа имоу. Сара исҳәарц сҭахуп, абри, дара иара Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз рыхьӡ акамыршәара азыҳәан иҟаҵоугьы маҷӡам Аԥсны, қыҭа цыԥхьаӡа абаҟақәа, обелискқәа рзыргылоуп, ҿыц еиҭашьақәыргыларагьы нап аркуп, ҳхәыҷқәагьы аҭоурых ҭызҵаауа арҵаҩцәа амц сҳәар исдырҳәом, Иара ааӡара аганахьалагьы есымша урҭ абаҟақәа ирҭаауеит, ақыҭа аҟынгьы дара ирзааигәоума, иара ус ахәыҷқәа рыман уахь ианцогьы ҟалоит, ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵоит, иахырхәоит урҭ абаҟақәа рҿы. Ҳара иҳуалуп, иҳахәҭоуп урҭ рыхьӡ акамыршәра, аӡәы заҵәык даҟанаҵы, сгәы иаанагоит, урҭ хашҭшьа рымам, рықәым ҳәа. Иарбанзаалак аибашьра ауаҩытәыҩса иԥсҭазаараҿы даараӡа итрагедиоуп. Аиааира амш ҳалацәажәозар, алаӷырӡ, агәырҩа, абарҭ ацәаныррақәа зегьы-зегьы еилаланы сара схаҿы иааиуа аиааира иадҳәалоуп абарҭ ацәаныррақәа, алаӷырӡи агәырҩеи. Ажәлар рыԥсҭазаараҿ иҟоуп мышқәак, ирхашҭырц залшом урҭ алушәак. Убарҭ иреиуоуп 41, шьыжьымҭанк аибашьра амца анакы. 27 миллионҩык ауаа ҭахеит ари аибашьра хлымӡаах аҿы. Ҳара ҳАԥсынтәыла хәыҷы аҟынтәи 55 нызқьҩык рцара, убрахьынтәи 17 нызқьҩык рыхнымҳәра даараӡа угәы аҵанӡа инеиратәы иҟоуп. Иара убас астатистика аганахьала иаҳгозар, 22-ҩык Асовет Еидгыла афырхацәа астатистикала ҳара ҳАԥсынтәыла аҩбатәи аҭыԥ ааныркылоит, иҭахаз афырхацәа рхыԥхьаӡарала ауааԥсыра аамышьҭахь. Аибашьра, ҳара уи аашьҭахь иҵегь ҳазлаԥшыз Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра, иҟам ҭаацәарак уи зхьымсыз, сара исымоу аҭагылазаашьа схы иархәаны исҭахуп, ауаҩытәыҩса уаҳа аибашьра думырбан. Иахьа иҟоу, Нона Шалико-иԥҳа ишылҳәаз еиԥш, Украина, Урыстәылеи иҟоу ахҭыс хлымӡаах даараӡа ҳгәаҵанӡа инеиуеит, ҳанрызыӡырҩуа сводкақәа, ҳарԥарцәа хазынақәа, уа иалахәу иҭахын ара иахь ианаарго, уи ҳдаҳалыԥсаауеит. Уаҳа аибашьра ҟаумҵан, аҭынчра ҟалааит аԥсҭазаараҿы. Иаҳбахьоу ҳазхазааит. Иацышәҵа. Афашизми анацизми закәу анеилыркаалак ахәыҷқәа, дара алкаа ҟарҵоит рхала. Асовет жәлар аҵахазҭгьы аҭоурых зынӡа даҽакала иҿион. Зынӡа даҽакала, ҳара ҳажәлар еиԥш иҟоу ажәлар маҷқәа рҭоурых зынӡа уа иаанҵәар ауан. Иагьынҵәозҭгьы ҟаларын. Убри аҟынтә аиааира уи зегь раԥхьаӡа аҭынчроуп, ахәыҷ изыҳәан еилкаауп, аха нас аԥсҭазаара ҿыц ахь амҩа, ажәлар рхаҭара аиқәырхара, ԥхьаҟа ацара. Афашизм аиааир ҟалашьа амамызт, уи зегьы еилыркаауан усҟантәи ашықәсқәа раан. Убри аҟынтә аиааира иаҳагьы аҵакы ӷәӷәазар акәхап. Иқәыло даҵамхар ҟалаӡом. Аиаша иазықәԥо еснагь даиааиуеит. Аиааира амш аҵакы ахәыҷқәа абри аҭоурых анырҵалак, иҟаз аетап-етапла ианахыслак, дара рхала иазнеиуеит убри аиааира атәы. Аха ҳаргьы исҳәар сҭахуп, арҵаҩцәа, исымоу аҭагылазаашьа схы иархәан Аҟәа ақалақь аҿы иҟоу ашколқәа рырҵаҩцәа, аҭоурых рҵаҩцәа, ҳара ҳазегьы абас ҭаацәакны ҳаҟоуп, ҭаацәак еиԥш ҳаҟоуп. Аха дара ҳзылуеит, Нона Ханагәыаԥҳа, абри ҭаацәак еиԥш, абри анык еиԥш, абас зегьы рыцхәк бжьамыжьӡакәа, абри Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, ахи аҵыхәа иҟоу аҭоурыхтә баҟақәа роума, аҭоурыхтә рыцхәқәа роума, зехьынџьара ахәыҷқәа ахьаҳамгац, уи зегь здыруа аӡәгьы дыҟаӡам, аха абри акы агҳажьит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Дара ахәыҷқәа мчыла акәымкәа, абри изҭаху, еиҳараӡакгьы згәаҵԥыҳәан иазнеиуа убырҭ ҳаманы еиҳарак, нас иҟами ахәыҷқәа иаҳа аҭоурых иазҿлымҳау, убырҭ еиҳараӡак згәаҵанӡа инеиуа убырҭ ҳаманы нас еидҳарбоит Аԥсны иҟоу, Аԥсны аҭагылазаашьа, Аџьынџьтәылатә еибашьроума, иара ҳаибашьроума, афотосахьақәа роума, нас дара рхала инанагоит убри аиааира закәу, аҭынчра закәу, дара иаҳагьы пату ақәырҵо иалагоит убысҟан. Ишԥарҳәо, шәцәажәарала даараӡа еилыскааит, нас, иахьатәи ҳхәыҷқәа ус баша-маша, нас, ари рҭоурых ишазымнеиуа, гәаҵԥыҳәала имҩаԥыжәго аусқәа зегьы рхы шаладырхәуа. Инга Владимир-ԥҳа, иҵегь иацышәҵарц сҭахуп аҵыхәтәаны имҩаԥыжәгаз. Иацы иаҟан онлайн-конференциа захьӡыз афырхаҵара аурокқәа, уроки мужества, абри Аҟәа ақалақь иашьас иамоу Нижний Новгород аимадара ҳабжьан, убраҟа ашколқәа рацәаӡаны иалахәын, Урыстәыла ашколқәа. Дасу еиҭарҳәон афырхацәа дара, нас, рраион аҟынтәи ирылацәажәон. Ҳара ҳашколгьы ԥшьҩык ықәгыланы иалацәажәеит, ҳфырхацәа рбиографиақәа еиҭарҳәеит, ирылацәажәеит, активла рхы аладырхәит абри аонлайн-конференциа. Иара убас уаҵәы имҩаԥысраны иҟоуп аҭоурыхтә диктант, исторический диктант, убраҟа иалахәуп ҳара ҳашкол, егьырҭ ашкол аҵаҩцәа реиԥш, ҳара ҳашкол аҵаҩцәагьы убраҟа иалахәхоит. Уаҳа акы ацышәҵарц шәҭахызар, шәышколқәа рҿы, Уи аныҳәа ду зегьы иазгәаҳҭоит, ҳашколгьы аҽазыҟаҵара иаҿуп, классцыԥхьаӡа иқәдыргылоит аибашьраан ииз ашәеи, иара иазку акәашареи, урҭ зегьы, дасу акәашареи ашәи иаҵанакуа аформақәа аархәахьеит, зегьы дырмазеихьеит, даара идуӡӡоу аныҳәа аԥхьаҟа иаҳзыԥшуп, аҽазыҟаҵара ҳаҿуп ашкол зегь, классцыԥхьаӡа. Ахәбатәи ашкол аҿы? Ахәбатәи ашколгьы убарҭ зегьы ахьалахәу ақалақь школқәа рыгәҭа игылоуп. Шәеилкаауп. Ҳдырраҭарахь ҳаркәшоит уажәшьҭа. Аиашазы, зегьы ишазгәашәҭаз еиԥш, аибашьра хлымӡаахуп. Жәаҳәарада, иара уи аҿырԥштәала аҿар рааӡарагьы маҷк ихьанҭазар ҟалап, аха аҭоурых адырра, жәаҳәарада, зегьы иаҳуалԥшьоуп. Шәара шәнапы иану аус еилыскаауеит, гәык-ԥсыкала ишынашәыгӡо, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иахьа ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз, ақәҿиарақәа шәусураҿы. Иҭабуп. Иҭабуп. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан ҳадырраҭара «Иахьатәи ашкол: иагу иабзоу», ҳара ҳалацәажәон сынтәа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду 80 шықәса ахыҵра ашколқәа рҿы ишазгәарҭо. Иҭабуп анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа.